Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela hi bombisa ririmi rero. Xiyimbeleri Paparhula Ntukulu wa N'wachapu va ha yisa emahlweni ku va va hlasela xitichi xa Munghana Lonene FM Makombandlela tolo hi siku ra vumune Hukuri kwala ka lembe ra 2023 a ku ri na ntirho lowukulukumbe erivaleni ra mitlangu ra Nkowankowa lowa ku ri ntirho wa masagwadi ya vu-18 ex ma-18 naswona xiyimbeleri Paparhula Ntukulu wa N'wachapu vo lo vuyisa sweswo a va kumanga na sagwadi na rin'we. Hi voni xiyimbeleri Paparhula Ntukulu wa N'wachapu va ha ri kwele a ku ri na ntirho se a va sungula ku va va rhuketela xitichi xa Munghana Lonene FM Makombandlela. Namuntlha va ha yisa emahlweni ku va va rhuketela xitichi xa Munghana Lonene FM Makombandlela va hehla leswaku ri ku xavisiwa masagwadi naswona va lerisa xitichi leswaku ri xi nga ha tlangi ngoma ya vona ya avuxeni a xigazeni. A hi voneni nkandziyiso lowu. Vheli va nga nga hembi a ku mi xavisa masagwadi se na mina khoma ngoma ya mi nga yi tlangi hikuva swi ta ku wa endla mi rhuketela lo veni mali tsako veni mali luwa Ngomarama va xavisa masagwadi va ta prensa bogo va zayela aka video we Philani lo kuma we xipano banengelo emahlangani. Swi tikomba xiyimbeleri Paparhula Ntukulu wa N'wachapu va pfumela ku va va kuceteriwa hi vanghana kumbe tichomi leswaku va rhuketela xitichi xa Munghana Lonene FM Makombandlela. Mi ta va mi swi twini leswaku ri na kwala ka nkandziyiso lowuwani ku na vanghana lava nga ku cheleni ka moya eka xiyimbeleri Paparhula Ntukulu wa N'wachapu leswaku va rhuketela xitichi xa Munghana Lonene FM Makombandlela. Leswi ndzi vona ku ingaku swi hoxekile swinene. Leswi hala ta avelana na n'wini eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Ka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana na xana. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini leyi i channel ya n'wina ya ka Gasa.